Ensinu Báziku Sentrál 27 de Setembro Nuanfafo to'o oras ne'e sei menus fasilidade hanesan meza no kadeira ba estudante sira. Preokupasaun ne'e hato'o husi diretór interinu EBC 27 de Setembro Nuanfafo RAEOA, atuál koordenadór EBF Naupai, Maximiano da Silva Boavida, ba STL Kinta ne'e. Nia dehan meza no kadeira barak mak hetan estragus. No iha tinan hirak liubá, Estadu fó ona meza no kadeira ba terseiru siklu, maibé primeiru, segundu siklu mak seidauk kompletu. Nia husu governu liuhusi Ministériu Edukasaun aumenta profesores iha área terseiru siklu, inklui aumenta livru ba estudante sira. 2023, iha difikuldade barak maka ami atravesa, ka ami hasoru, liuliu kona-ba meza kadeira sei falta, i livru ba alunus terseiru siklu ne'e sei menus, ba materiál hotu-hotu sei menus, tanba foin daudauk ami empresta husi sentrál tua nian, mas seidauk sufisiente, seidauk to'o, i planu ba primeiru, segundu, terseiru períodu seidauk iha. Husi Oekusi, Jacinta Siqueira, STL News.